Mantap guys, kita ambil coba guys ya. Wih, mantap. Oke guys, kita akan mencari harta karun lagi guys. Kita jalan guys ya. Kita menyusuri sungai ini. Kita jalan pelan-pelan guys. Tanda-tanda guys di sini guys. Rupanya kita udah lihat tanda-tanda di sini guys. Jangan guys, kita bikin ini ya guys. Guys, ini dia guys di bawah sini, dan ini tidak terhalang apapun. Tuh, biasanya kan ada batu, ada apa gitu guys ya. Ini enggak guys, cuman apa sedikit kena batu, cempet, kejepit. Oke, nah guys, mantap ya, guys. Oke guys, mantap.